สวัสดีค่ะ Yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ shehˍ caˇ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ le, a tcuhˉ laˬ leh ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ a tcuhˉ laˬ leh ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw paˉ oˇ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hpaˍ k'o gaˬ la gaˬ la gehˇ heꞈ naˍ le, awˬ caˇ hpehˇ awˬ le naˍ, hk'e kaꞈ awˬ caˇ hpehˇ awˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le a ciˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ po Laˇ huˍ maˇ ga daꞈ k'o, a shu nehˉ hui htaꞈ ga la tuˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ naˉ le, le kaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ yuˬ hkanˍ laˇ sheˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. YouTube paˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ kaˇ daꞈ le naˍ. Facebook paˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ kaˇ daꞈ le naˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ le awˬ bon te leh, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ a ciˉ ka taˆ laˆ mehˍ le chaw paˉ oˇ paˉ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ a ciˉ yuˬ hkanˍ laˇ sheˍ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ 245 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le YouTube paˇ awˬ kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le teˇ hkui nehˉ, law daꞈ a shaˍ teˇ hkui nehˉ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ hk'aˬ hk'e le mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ oˬ leh a gu hehˆ a k'oˆ ve mehˍ le, gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hk'aˬ teˇ nyi gaˬ la naˍ ce le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi k'oˆ a ve awˬ 25 nyi taˍ leh 27 nyi chi awˬ hk'aw lo gu hehˆ leh faꞈ k'oˆ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo le sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh a hk'a dehꞈ gu hehˆ gu faꞈ taˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le teˇ hkui, teˇ hkui nehˉ law daꞈ a shaˍ teˇ hkui nehˉ cawˬ laˇ. Shaˉ pawˍ law k'o hoiˍ maˍ shaˉ awˬ taˆ la tuˬ yoˬ mehˍ le Laˇ huˍ chaw mawˇ suh ve le saˍ laꞈ caꞈ uiˍ awˬ e G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve le a shaꞈ leh ve ngaˬ hui caˇ laˇ iˍ maˆ cuˇ caoˬ ประธาน hpehꞈ ve le saˍ laꞈ caꞈ uiˍ yawˇ awˬ e a shaꞈ leh k'ai peuˬ ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw shawˉ awˬ tuˬ ve ceˇ hk'e te leh, ngaˬ awˬ to htawˇ le shawˉ pawˍ nuˇ awˬ hoiˍ maˍ shaˉ awˬ taˆ la tuˬ yoˬ le. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ yaw heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ na nyi laˇ hpehꞈ ve le. Yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ awˬ nuˇ awˬ mehˆ hk'aˬ caˇ viˉ paˍ paoˇ te leh meh suhˉ awˬ hk'a gaˬ naˉ hoiˍ maˍ shaˉ awˬ taˆ la tuˬ yoˬ mehˍ le shawˉ pawˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ yaw heuˆ gaˇ ve law k'o yuˬ laˇ mehˍ le. Shawˉ law k'o te hk'a gaˬ pfuhˇ gaˬ la ve mehˍ. Shawˉ pawˍ teˇ naꞈ taˆ la tuˬ yoˬ le awˬ lawn k'o, 10 naˍ riˍ htaˇ bon lawˬ ve ceˇ le hk'e te leh, shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ law k'o tuˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Le shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ law k'o tuˬ ve htaꞈ pa taw naˉ teˇ naꞈ taˆ la tuˬ yoˬ le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mehˆ hk'aˬ caˇ taˍ leh naˉ le, mehˆ hk'aˬ caˇ taˍ leh, viˉ paˍ paoˇ meh suhˉ le, huiˍ hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ hk'a gaˬ naˉ le, aˉ cu ci hpawˇ, vaˬ viˇ hpawˇ le, Suhˉ awˬ lawn k'o, hpehˇ yawˇ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, ca yuˬ laˇ mehˍ. Suhˉ pawˍ law k'o, taˆ la tuˬ yoˬ le. Hk'a dehꞈ pfuhˇ e laˇ tuˬ yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ heuˆ gaˇ leh maˇ shaˍ puiˉ ve law k'o, haˆ ca yuˬ la le. Suhˉ pawˍ lehˬ awˬ ti hk'a gaˬ yuˬ k'oˍ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Laˇ huˍ chaw mawˇ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve ceˇ le. Uiˍ gaˇ leh aˉ mawˇ gaˇ k'oˆ ve le, mawˇ gaˇ leh aˉ suh gaˇ k'oˆ ve, chi lehˬ Laˇ huˍ chaw mawˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e te leh, suh ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ chaw le, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ ponˬ maˇ g'a. Hk'e k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˍ ve saˍ laꞈ caꞈ uiˍ awˬ pa le, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ awˬ pon geh awˬ kaꞈ teˇ geh nyi ma g'a ga luˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha nyi ma htaꞈ htawˇ leh le, nyi ma luˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le, G'uiˬsha nyi ma taˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, yawˇ geh chehˇ piˇ le, nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ naˉ. Hk'e k'o, suhˉ awˬ lawn k'o, nawˬ taˆ la tuˬ yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ naˆ tsuhˇ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, a lo, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo bon pawehˇ lonˉ te ve cawˬ le, Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ pawehˇ te ve le, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le, k'awꞈ caˉ te tuˬ yoˬ mehˍ. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ le, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ te tuˬ yoˬ mehˍ. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ aˉ nyi hk'awꞈ te kuiˬ awˬ ti awˬ te ve le. Hk'e te leh, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, jeˬ daꞈ leh awˬ nyi awˬ haˉ jeˬ cheˆ peuˬ leh awˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi nyiˇ nyi shehˆ nyi cawˇ e ve law k'oˆ ma le, hkawꞈ nyi suhˉ nyi maˇ cawˇ e ve naˉ. Hk'e k'o, yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ le, hk'awꞈ caˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ maˇ g'a mawˬ naˉ le, yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ awˬ nyi awˬ yaˇ cawˇ e ve htaꞈ pa taw, hk'e te leh k'awꞈ tzuhˆ paˍ ve yoˬ le. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi k'o, kanˉ maˇ te kanˉ jehˇ k'o naˉ, ca guiˇ la paˍ kaꞈ maˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ nyi awˬ haˉ tcuhˉ k'awꞈ tzuhˆ paˍ ve mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le teˇ hk'aˇ e ceh tiˉ k'awꞈ na g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, hk'a dehꞈ a yiˇ yuˬ leh k'awꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ chawˇ paˆ htaꞈ le, a tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le. Awˬ lawn k'o, teˇ hpaˍ k'o ca maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma. Ngaˬ k'o chaw mui a leh naˬ uˉ te chehˇ kaꞈ yawˇ hui ca maˇ mawˬ ceˇ. Hk'e k'o, awˬ bon te leh a tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le. Maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ e piˇ mehˍ. Le YouTube paˇ awˬ kaꞈ 327 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le awˬ bon te leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, ha k'aˉ ha pehˇ ve awˬ hk'aw lo a tcuhˉ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ naˉ, g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ. Teˇ hkui le chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kuˬ hpoˆ a shaˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ mehˍ. Ha k'aˉ ha pehˇ ve awˬ hk'aw lo le chaw, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ cuˇ caˇ leh te chehˇ ve htaꞈ pa taw, Laˇ huˍ chawˇ Laˇ huˍ maˇ ga daꞈ k'o a shu neˉ hui ga laˇ tuˬ le. Le hk'e k'o, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ le piˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, shaˍ piˇ k'o shaˍ maˇ la tuˬ yoˬ naˉ le. Shaˍ piˇ k'o shaˍ maˇ la tuˬ yoˬ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, g'a ga pehˍ piˇ a laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, กดไลค์ กดแชร์ te leh g'a ga pehˍ piˇ a laˇ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, sa taˇ kaꞈ yuˬ taˇ kaꞈ tcuhˉ maˇ peuˬ daꞈ heˆ leh naˉ. Oˇ hoˇ, bawˇ suhˍ hta ve kaꞈ bawˇ suhˍ hta huiˉ jaˇ. Ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo hta chehˇ ve mehˍ. Bawˇ suhˍ hta ve le yaˇ miˇ ma, miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ miˇ ma bawˇ suhˍ hta iˍ daꞈ ve ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve mehˍ. Le hk'e te leh a lo, bawˇ suhˍ hta iˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo naˉ, le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh le Sweden mvuhˇmiˬ naˉ, iˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw g'aˇ ve ceˇ. Ha lehˬ caꞈ ve, yaꞈ nyi le yaꞈ nyi htaˇ htaꞈ iˍ daꞈ k'ai peuˬ law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ chaw g'aˇ ve ceˇ mehˍ le. Htaiˇ chaw g'aˇ ve shehˆ suhˍ dawˆ keu g'a ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ chaw Sweden a naˉ, a lo, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve yaˇ miˇ ma le bawˇ suhˍ htaꞈ iˍ daꞈ ve awˬ moˍ naˉ cheuˬ jaˇ le. Laꞈ sheh hta piˇ a shaˍ le. Ngaˬ shehˆ suhˍ g'aˇ ve ceˇ, shehˆ suhˍ hta keu g'a ve ceˇ, bawˇ suhˍ hta ve Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ ve ทีมชาติไทย naˉ le, volleyball hta shehˍ ma awˬ shehˍ ma awˬ hkaˆ kaꞈ mvuh jaˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ chaw yaꞈ k'aw shehˆ suhˍ g'aˇ ve ceˇ le. Sweden mvuhˇ miˬ aꞈ dawˆ iˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le laꞈ sheh htaˇ piˇ a le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ ve ทีมชาติไทย le วอลเลย์บอลหญิง le. Oˇ yaꞈ puiˉ meh awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ a kaˇ daꞈ dawˇ leh, teˇ yaꞈ yaꞈ leuˉ a heˆ law viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ. A loˇ awˬ hk'aw hk'aˇ maˇ jaˇ leh, maˇ juˇ keu peu-eˬ law. A loˇ awˬ hk'aw hk'aˇ maˇ jaˇ leh, lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Mai teˇ pawˆ juˇ g'a shaˍ mehˍ laˇ. Hk'aˬ hk'e le awˬ hk'aw kaꞈ, OK, juˇ keu peu mehˍ le. OK, oˇ, mehˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ. Hello, pa haˉ pehˇ jaˇ ngaˬ awˬ to k'oˆ kaꞈ, pa haˉ pehˇ jaˇ ngaˬ awˬ to chi, mehˆ suhˍ maˇ daꞈ, naˍ paw maˇ daꞈ. Hello, daꞈ heˆ le nyi ma daꞈ leh, yaˇ paˍ Daˍviˆ awˬ e mehˆ kehˬ tcuhˉ yuˬ ve laˇ oˇ kaˇ hk'aw. Awˬ yaˇ paˍ ehˉ a g'a tcuh ve, awˬ bon uiˍ jaˇ le g'a ga chehˇ tawˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, naˍ paw maˇ daꞈ, mehˆ suhˍ maˇ daꞈ, awˬ shehˍ ma maˇ daꞈ, teˇ yaꞈ daꞈ ve nyi ma daꞈ mehˍ. Nyi ma daꞈ le e laˇ, nyi ma daꞈ mehˍ. Ha lehˬ puiˉ a, maˇ caˆ muiˬ puiˉ mehˍ e laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le g'a ga chehˇ tawˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ tawꞈ paˇ awˬ kaꞈ mawˇ daꞈ daꞈ ve yehˇ tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ law mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Ngaˬ video htaiˍ leh te a ve ca nyi yehˇ a nyi le daꞈ law mehˍ le laiˉ ceuˬ lehˉ yaꞈ cawˬ. Teˇ tawꞈ paˇ awˬ kaꞈ ngaˬ vuiˬ a vuiˬ a leh le yehˇ a nyi le nawˬ hui a hto laˇ chehˇ ve daꞈ law le daꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ htaiˍ leh nawˬ hui a k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve naˉ. Oˇ, YouTube paˇ awˬ kaꞈ awˇ ha leh shehˆ chi hiˉ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e heꞈ htaˇ le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo naˉ le, choˬ paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh hto tcuh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui kaꞈ tawˇ shaˍ feu laˇ leh paoˇ tcuh tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, hiˉ naˍ riˍ g'uˇ suhˍ hto laˆ mehˍ le. Oˇ hk'e k'o ngaˬ g'a gu cawˇ leh naˉ le. Hk'e k'o, awˬ lawn shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ naˉ le, kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ tuˬ ve cawˬ ve law k'o kaꞈ, hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw Laˇ hu pu Laˇ hu te chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ hk'e hk'e k'o, YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ laˇ. Shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve teˇ hk'aˇ awˬ g'awˇ lawˇ loꞈ e shaˍ le. YouTube paˇ awˬ kaˇ maˇ kaˇ ve awˬ bon te leh teˇ peu eˬ tcuhˉ k'oˆ laˇ sheˍ mehˍ. YouTube paˇ awˬ ngaˬ ma-e k'awꞈ tcuhˉ keu leh hk'aˬ hk'e naˍ dawˇ leh le. Kaˇ maˇ kaˇ ve teˇ peu eˬ tcuhˉ hto laˇ mehˍ. A lo chehˇ nyi kuiˬ kaꞈ k'awꞈ haˍ ve a k'oˆ le le. Teˇ hk'e sheˍ teˇ peu eˬ chehˇ nyi a nyi shaˍ mehˍ YouTube paˇ awˬ. YouTube paˇ na chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, kaˇ maˇ kaˇ ve awˬ bon te leh teˇ peu eˬ a tcuhˉ k'oˆ a laˇ mehˍ YouTube paˇ awˬ mehˍ. YouTube teˇ hk'e sheˍ. YouTube paˇ awˬ teˇ peu eˬ chehˇ a nyi shaˍ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve teˇ peu eˬ tcuhˉ hto laˇ neˬ. YouTube paˇ awˬ teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ hto laˇ mawˬ. YouTube paˇ awˬ teˇ peu eˬ chehˇ a nyi gaˇ leh le. Hello. YouTube paˇ kaˇ daꞈ jaˇ laˇ teˇ hkui mehˍ. OK, OK, OK. A hoˉ a loˍ, a hoˉ a loˍ. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Kaˇ maˇ kaˇ ve hk'a dehꞈ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ YouTube paˇ awˬ kaꞈ. Kaˇ maˇ kaˇ ve hk'a dehꞈ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ YouTube paˇ awˬ kaꞈ. Hehˉ a le awˬ hkawˇ le. OK. Kaˇ daꞈ jaˇ awˬ lawn le. ได้ยินชัดเจนแล้ว ceˇ. OK, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. OK, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e heꞈ htaˇ le, shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo loꞈ e shaˍ le. Hk'e k'o, 2026 hk'awꞈ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Laˇ huˍ chaw mawˇ k'oˆ ve le hk'awꞈ caˇ ve chaw, Laˇ huˍ chaw mawˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo naˉ, g'a te k'o shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ g'a te ve ceˇ. Shehˆ hk'awꞈ hk'a biˇ maˇ te k'o g'uˇ e la k'oˆ ve ceˇ mehˍ le Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ le. Hk'e k'o, chaw mawˇ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh le, hk'awꞈ caˇ ve naˉ le miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ le k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ kuiˬ awˬ ti lehˬ, a nyi hk'awꞈ te aˉ kuiˬ le nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ te aˉ kuiˬ awˬ ti, nawˬ awˬ ceˇ haˉ awˬ paw cawˬ nawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o te tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ a tcuhˉ piˍ pa ve le yaꞈ sheh htaˇ nawˬ hui a tcuhˉ ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ k'ai-oˬ ve hk'a shuˍ naˉ, hkawꞈ nyi suhˉ nyi cawˇ-e tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw le k'awꞈ piˍ pa taˍ ve mehˍ. Le yaꞈ puiˉ haˉ hk'a dehꞈ k'awꞈ na laˇ sheˍ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ le te k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ lehˬ, 17 nyi taˍ leh 19 nyi, teˇ ha pa January ha pa awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ yoˬ. 17 nyi taˍ leh le 19 nyi, teˇ ha pa January ha pa 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ yoˬ le. Teˇ ha pa January ha pa htaˇ hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ caˇ ve chaw le, Laˇ huˍ awˬ suhˍ pfuhˇ taˍ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve Laˇ huˍ hk'awꞈ mehˍ le. Hk'e k'o, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ g'a taˍ uiˍ ve le. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ peꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ lawn peu teˇ pawˆ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ caˇ ve hk'a shuˍ le, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ veuꞈ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo g'a ga hui g'a ga ha lehˬ laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ taˍ uiˍ leh, chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve mehˍ le. Chi lehˬ nawˬ ve ngaˬ ve maˇ heˆ le, Laˇ huˍ hk'a hpehꞈ ve Laˇ huˍ teˇ g'aˇ le le ve mehˍ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga la hpehꞈ ve le, yehˬ miˉ hpawˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve kanˉ ngaˬ ve kanˉ maˇ heˆ le, nawˬ te ngaˬ te maˇ heˆ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ nyi ma teˇ suhˍ tiˉ taˍ leh cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ le k'awꞈ haꞈ shaˉ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o shehˆ pawˆ teˇ pawˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ ve k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ nyi awˬ haˉ jeˬ cheˆ peuˬ mehˍ le. 17 nyi taˍ leh 19 nyi, teˇ ha pa January ha pa 2569 hk'awꞈ htaˇ te k'ai tuˬ yoˬ le. Te tuˬ ve suhˉ peuˬ ngaˇ nyi k'o 16 nyi cawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ, mawˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ le mawˇ teh la hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ paˇ mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo awˬ meh keu la taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ le awˬ meh keu la taˍ ve ngaˬ mehˇ hkaˆ leh, naˉ le mehˇ hkaˆ leh awˬ meh bvuhꞈ nehˉ a laˇ tuˬ yoˬ le. Mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ nawˬ naˍ baꞈ hk'aˬ ma hk'aˬ ma g'a ve le, teˇ pawˆ tiˉ nawˬ mawˇ yuˬ laˬ k'o teˇ pawˆ tiˉ teh k'ai g'a tuˬ naˉ le. Hk'e k'o a shu yawˇ ve awˬ meh htaꞈ nyi leh le teh k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ le ngaˬ geh awˬ caˉ daꞈ laˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ pawˆ ngaˬ mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ve kanˉ htaꞈ ngaˬ g'awˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ mawˇ hawˉ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui ngaˬ geh awˬ meh keu la hpehꞈ ve yoˬ. Hpu baꞈ maˇ g'awˇ heꞈ mehˍ, awˬ yanˇ maw a ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ hk'aˇ 12 ha pa le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ htaˇ law k'o, oˇ hk'e htaˇ law k'o, maˆ ca hpfuhˇ teˇ hkoˇ g'awˆ tuˬ yoˬ le. Maˆ ca hpfuhˇ maˇ heˆ kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ keu laˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le, 12 ha pa htaˇ law k'o, hk'e te leh mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ ti chaw le teˇ lawˆ ve aꞈ 3000 baꞈ le, a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ 4000 baꞈ ve aꞈ 1000 baꞈ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la leh le, shehˆ nyi shehˆ haˉ mawˇ hawˉ ve awˬ hk'aw lo le 3000 baꞈ le teˇ nyi ve 1000 ceh toˆ ve naˉ le awˬ ti hpfuhˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haˉ kuiˬ โรงแรม le hpfuhˇ maˇ peuˬ gaˇ maˇ heˆ kaꞈ hpfuhˇ maˇ cawˬ leh hk'awꞈ caˇ ve laˬ gaˇ ve law k'o kaꞈ, aˉ po k'o ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ te haˉ hpehꞈ ve mehˍ le. เต็นท์ zuhꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh oˇ hk'awꞈ caˇ kuiˬ suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ cawˬ le shu te a ve haˉ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ haˉ kuiˬ โรงแรม maˇ ca gaˇ ve law k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ haˉ k'oˆ ve kaꞈ, aˉ k'aꞈ yehˬ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ le. Hk'e k'o haˉ hpehꞈ ve mehˍ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ vuiˇ kuiˬ naˉ kuiˬ laˬ leh le โรงแรม law k'o teˇ haˉ ve 300 400 g'a keu ve htaꞈ pa taw maˇ cawˬ k'oˆ k'o เต็นท์ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ bon pawehˇ lonˉ te ve hk'e le le aˉ boˆ zuhꞈ hpui teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo haˉ la kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ k'oˆ a laˇ ve naˉ le, leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le 17 nyi suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ ngaˬ hui hpaw pawehˇ te k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ laˬ leh le teˇ geh Chaw ceuˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ veuꞈ e laˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ pa taw awˬ lawn teˇ hk'awꞈ taˍ k'oˍ aˉ ve dawˇ nawˇ laˇ, awˬ bon hk'aˬ hk'e g'a ve le. Chi teˇ hkui nawˬ hui baꞈ g'a htawnˍ g'a te chehˇ ve chi lehˬ le, awˬ lawn peu teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ hui นายกเศรษฐา le yawˇ hpehꞈ htaˇ kuˬ leh laˬ tcuh ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ chehˇ ve yawˇ htaꞈ hto piˇ leh le, yawˇ awˬ lawn chi yuˬ loꞈ e leh mvuhˇ awˬ รัฐบาล kanˉ te kuiˬ le, yuˬ loꞈ e gaˬ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ le, baꞈ tehˬ ma g'a paˍ k'o g'a chehˇ-oˬ le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ maw jaˇ awˬ baꞈ maˇ cawˬ laꞈ htaˇ paw kuiˬ maˇ ca g'a ve teˇ moˍ law k'o kaꞈ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, baꞈ teˇ hpaˍ te laˇ k'ai chehˇ-oˬ le. Chi lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve hk'awꞈ caˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ lawn peu teˇ pawˆ te htaˇ taˍ g'a laˬ ve mehˍ le. Chi lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ te ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ leh chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh hk'a dehꞈ g'a ga ho te laˇ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nuˇ awˬ ciˇ haiˇ awˬ piˍ hk'aˇ awˬ te tuˬ yoˬ. Hk'e te leh mawˇ hawˉ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, ngaˬ geh awˬ meh keu la hpehꞈ ve naˉ, a yiˇ uiˍ ve awˬ meh le เบอร์โทรศัพท์ naˉ, aˬ ma hawˇ ve le awˬ lawn k'o ngaˬ veuꞈ k'aˇ hawˇ ve teˇ lawˆ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hawˇ ve teˇ lawˆ hk'e te pehˬ tuˬ yoˬ. Le hk'e k'o mawˇ hawˉ ve chaw Laˇ huˍ yaˇ aˬ hkaˍ yaˇ aˬ ma chaw hawˉ la kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ baꞈ teˇ tehꞈ piˇ tuˬ ve awˬ Laˇ huˍ yaˇ naˉ le. Hk'e k'o Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ pawehˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ awˉ lawˉ hpaw laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ hawˉ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, awˬ meh haˉ keu la mehˍ. A laˬ hk'e 150 lawˆ ceh cawˬ taˍ ve law le. A shu awˉ lawˉ keu la k'o, awˬ meh hk'e te nehˉ yaꞈ la tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o, 150 lawˆ chi biˇ a laˇ k'o awˬ ponˬ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ maˇ keu a laˇ k'o maˇ g'a laˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ hawˉ gaˇ ve chaw naˉ, Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hk'awꞈ htaˇ chaw le, Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hawˇ ve g'a jaˇ mehˍ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le awˬ lawn k'o kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ chiˇ awˬ maˇ te caˍ naˉ. Hk'e k'o hk'a laˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui te hawˉ taˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ le yawˇ hui vuiˬ caˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ ti hpfuhˇ kaꞈ teˇ lawˆ ve 30 baꞈ ceh tiˉ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ chiˇ awˬ mehˍ mehˍ lehˬ te puiˉ ve, Laˇ huˍ awˬ chiˇ teˇ hpaˍ te puiˉ ve le, Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ mawˇ tawˇ haw puiˉ ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ naˉ le, awˬ meh haˆ keu la mehˍ le. Awˬ yanˇ cawˬ htaˇ aˬ mvuh 150 ve biˇ a laˇ k'o lehˬ maˇ cawˬ mehˍ le. 150 lawˆ ceh tiˉ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve 17 nyi, 18, 19, hkawꞈ nyi, suhˉ nyi te leh suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve naˉ, k'awꞈ peuˬ aˉ leh le miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve peuˬ aˉ k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve le miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh bon pawehˇ lonˉ te ve le chi k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ mehˍ le. Chi ve lehˬ 22 nyi taˍ leh 25 nyi, teˇ ha pa January ha pa 2569 hk'awꞈ, awˬ ti lehˬ le nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo nuˇ kaꞈ yehˇ tuˬ yoˬ le. 22 nyi taˍ leh 25 nyi hk'a gaˬ le hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ mawˇ hawˉ laˇ ve awˬ meh teˇ hpaˍ ngaˬ geh keu a ve, nawˬ leh k'awꞈ caˇ hawˇ gaˇ ve law k'o le, hto laˇ le nawˬ ve awˬ meh teˇ pawˆ tiˉ oˇ bon pawehˇ lonˉ te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ yuˬ keu laˇ tuˬ yoˬ. Nyi caˉ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o oˇ ve k'oˆ ve teˇ kaꞈ g'a keu piˇ ve mehˍ le. Hk'awꞈ caˇ ve teˇ maˬ hk'e te leh awˬ bon pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh keu la hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ meh keu la hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ chiˇ awˬ mehˍ mehˍ lehˬ te hawˇ puiˉ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hkawꞈ nuˉ hawˇ gaˇ ve le caˉ htaꞈ caˇ tcuhˉ hto tzuhꞈ piˇ a mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ ti le awˬ meh keu leh g'awˆ chehˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le caˉ htaꞈ caˉ a tcuhˉ hto piˇ a le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ nyi awˬ haˉ tiˍ a ve toˉ k'o le nehˆ nawˬ ve naˉ le, nehˆ nawˬ ve le 17 nyi taˍ leh 19 nyi hk'a gaˬ le nehˆ nawˬ ve 100 เปอร์เซ็นต์ le awˬ lawn k'o, นายกสมาคมลาหูนานาชาติ le นายก Caˬ ngaˆ yawˇ ca caˉ daꞈ-oˬ law le. Hk'e k'o 100 เปอร์เซ็นต์ nehˆ nawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le teˇ geh le neˇ hk'awꞈ paˇ teˇ ha pa January ha pa Htaiˇ miˬguiˬ ma mvuhˇmiˬ, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ, Vietnam mvuhˇmiˬ, America mvuhˇmiˬ, Australia mvuhˇmiˬ naˉ le, teˇ mvuhˇmiˬ le le teˇ geh pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo ve le G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ taˍ uiˍ leh teˇ geh haꞈ shaˉ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ga laˇ g'a ve chaw k'o awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ loꞈ la leh ga laˇ le. Hk'e te leh hpu shi hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve law k'o kaꞈ g'a ga taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, pawehˇ lonˉ teˇ maˬ te ve chaw hpu shi kaꞈ g'a yehˇ, chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ g'a yehˇ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, taˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o kaꞈ yehˬ miˉ hpaw leh haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ le. Taˇ gaˇ loˍ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ ve le 20 baꞈ g'a ga taˇ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ le. Le teˇ g'aˇ ve 20 baꞈ g'a ga taˇ laˇ k'o kaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le Laˇ huˍ yaˇ chaw aˬ laˬ hk'e 20 g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ma. Le 20 g'aˇ ve chaw, 10 g'aˇ ceh shawˍ a le, chaw mawˇ hpu ca g'a ve ceh shawˍ a naˉ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ aꞈ maˇ shawˍ naˉ, teˇ g'aˇ ve 20 baꞈ g'a ga taˇ laˇ kaꞈ 20 baꞈ g'a-oˬ k'oˆ ma le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le chi ma ma taˇ maˇ g'a kaꞈ le teˇ g'aˇ ve 20, 30 baꞈ 100 le g'a ga taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon heuˆ gaˇ ve law k'o naˉ le, awˬ bon chi k'oˆ ve chaw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, pehˬ piˇ daꞈ kaꞈ maˇ g'a le awˬ bon chi le, vuiˬ kaꞈ maˇ g'a mehˍ le, a shu te k'o a shu g'a ve le. Chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon naˉ, ngaˬ hui Laˇ huˍ le chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve bon hk'awꞈ caˇ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo le g'a ga taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ ma e cawˬ k'o, oˇ ma e taˇ laˇ le, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ taˇ heuˆ e tcuh le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve hk'a suh nyi leh g'a ga taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh le, Laˇ huˍ ha pa liꞈ te tawˆ tuˬ yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ awˬ hk'aˇ gu chehˇ awˬ mehˍ le, Laˇ huˍ ha pa liꞈ te tawˆ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ tehˬ tehˬ te tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ k'uˉ g'a ga vuiˬ laˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, g'a taˍ ve hpu taˇ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ le, awˬ puiˇ yuˬ tawˆ aˉ k'o awˬ mehꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ chi ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh, aˉ poꞈ kaꞈ te tawˆ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui design awˬ behꞈ chehˇ ve naˉ le, hk'aˬ nyiˇ baꞈ ve hk'aˬ hk'e toˉ k'o maˇ suhˍ le. Chi beuꞈ chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le, aˉ poꞈ te tawˆ kuiˬ โรงงาน cawˬ ve htaꞈ pa taw le, awˬ hpfuhˇ lehˬ a ciˉ k'awꞈ pawˇ la tuˬ yoˬ le. Oˇ htaˇ hk'e le lehˬ maˇ hk'aˇ-oˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ le maˇ maw maw law k'o, ngaˬ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh hto laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, bon pawehˇ lonˉ te ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ hto laˇ gaˇ ve le. Ngaˬ hui hk'a laˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le 22 nyi hpaw pawˇ htaˇ law k'o, Laˇ huˍ ve aˉ poꞈ ve k'aˉ hk'a dehꞈ veuꞈ laˇ ceˇ. Laˇ huˍ chaw ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le Laˇ huˍ aˉ poꞈ ve k'aˉ hk'a dehꞈ veuꞈ laˇ ceˇ mehˍ le hpaw pawehˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o, chi kaꞈ kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ naˉ. Hk'e k'o, teˇ pawˆ lehˬ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ lo ve yoˬ. Sa taˇ kaꞈ po htoˇ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ teh a ve pehˇ jaˇ le. Awˬ kaˍ awˬ nyu maˇ k'oˆ chehˇ-oˬ le, teˇ pawˆ lehˬ sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ hk'e le, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˉ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ. Chi teˇ ceuˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'aˇ suh g'aꞈ la taˍ ve pawˍ tawˆ la taˍ ve a naˍ naˍ beuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ teˇ nyi, yaꞈ nyi lehˬ hiˉ ha pa, awˇ guˇ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 25 nyi, yaꞈ nyi awˬ laˇ nyi hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e te leh, chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo neˇ hui ka tiꞈ te daꞈ taˍ ve, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ naˍ maˇ gawˬ leh teꞈ chiˇ kanˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw ve law k'o, yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ le, Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Oˇ hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-oˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ hpawˇ na leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sha taˇ yuˬ cuꞈ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˉ lawˉ peu teˇ law le ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sha taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve hk'a suhˍ naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve law. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่นคาจิกิ k'oˆ ve chi teˇ deˬ lehˬ, le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nuˇ awˬ viˉ Win k'oˆ ve le Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ gaˬ la chehˇ-oˬ ceˇ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'e te leh Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gu hehˇ leh law haꞈ yuˬ chehˇ-oˬ ve naˉ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่นคาจิกิ htaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shiˍ hpaw tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ gu peuˬ leh, caꞈ poˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le aˬ laˬ hk'e 20 k'awꞈ hk'e le g'a cancel ve k'oˆ ve, g'a jehˇ tcuh ve naˉ le maˇ jehˇ tcuh ve le, maˇ jehˇ tcuh ve le. Maˇ jehˇ tcuh ve naˉ le, awˬ lawn k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ k'o, luˬ ve seˆ ve htaꞈ hkiˇ ve htaꞈ pa taw le Vietnam mvuhˇmiˬ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุคาจิกิ chi teˇ deˬ yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi loꞈ la ve htaꞈ pa taw, mvuhˇmiˬ kanˉ teˇ hpaˍ รัฐบาล kaꞈ awˬ hk'aˇ gu leh le gu hehˇ gu faˍ k'ai peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, nuˇ awˬ Vietnam mvuhˇmiˬ toˉ k'o lehˬ พายุไต้ฝุ่น hehˇ jaˇ ve le, teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo te leh meuˆ loꞈ e ve ceˇ. Peuˬ aˉ law k'o le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่นคาจิกิ k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ yawˇ leh le พายุโซนร้อน k'awꞈ hpehꞈ k'ai leh พายุดีเปรสชัน k'oˆ ve le, maˇ hehˇ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ te leh nuˇ awˬ Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le ภาคอีสาน hpawˇ awˉ lawˉ gaˬ la tuˬ law mehˍ. Sawˉ pawˍ 26 nyi 8 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ deˬ lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ mvuhˇ shawˉ hpawˇ awˉ lawˉ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ law k'o kaꞈ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hehˇ jaˇ ve chi Laiˉ mvuhˇmiˬ meuˆ cawˬ k'ai-oˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ yawˇ k'ai leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ awˬ จังหวัดน่าน hpawˇ le a tcuhˉ heuˆ la jaˇ e tuˬ leh ceˇ mehˍ. Hk'e k'o จังหวัดน่าน hpawˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ ve peuˬ laˉ ve teˇ ha pa kaꞈ hpehꞈ-oˬ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ teˇ pawˆ iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ jaˇ ve k'awꞈ hpehꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ heˆ ceˇ mehˍ le จังหวัดน่าน hpawˇ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ gu hehˇ gu faꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi nyi shaˍ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hehˇ jaˇ ve le ไต้ฝุ่น maˇ k'oˆ โซนร้อน ดีเปรสชัน ceh k'awꞈ hpehꞈ la-oˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ heuˆ laˇ tuˬ yoˬ. Le hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์ gaˬ la tuˬ le k'oˆ k'o, 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 80 เปอร์เซ็นต์ hk'e heuˆ la tuˬ ceˇ mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo law k'o awˬ naˉ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ beh hoˆ a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ laˬ maˇ jaˇ ve chaw จังหวัดเชียงราย พะเยา จังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ลำปาง พิษณุโลก leh จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ le teˇ ha ve a suhˍ chi เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a ve awˬ hk'aw lo จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hui e ve ceˇ. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ chi awˬ le 70 เปอร์เซ็นต์ ve awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a leh law k'oˆ ma le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le, mvuhˇ cha tsuhˇ jaˇ. Aˉ meh aˉ toˆ k'o a tcuhˉ tcuhˉ laˬ ve hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ maˇ laˬ mehˍ le, เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o เชียงราย พะเยา จังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ลำปาง พิษณุโลก hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ tuˉ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ oˬ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. ขอโทษ mehˍ le, แบตเตอรี่ peu eˬ law le, teˇ peu eˬ chaˆ ha le awˬ hawˉ. ขอโทษ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, ปลั๊กไฟ chi mvuhˇ awˬ hawˉ tehꞈ leh k'oˆ ma le, awˬ chaw naˆ k'awꞈ yuˬ taˇ la k'o mvuhˇ hawˉ ve awˬ caˆ maˇ g'a mi leh naˉ le, lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Taꞈ taˆ yaꞈ yaꞈ kaꞈ g'a te kuiˬ cawˬ ve, yoˬ le. Lawˬ hkawˇ ve mehˍ le. Peuˬ aˉ leh le, ภาคอีสาน hpawˇ k'awꞈ k'ai shaˍ. Yaꞈ nyi chaw a tcuhˉ jaˇ ve ภาคอีสาน hpawˇ law mehˍ. Teˇ ha ve aꞈ 80% le, ภาคอีสาน hpawˇ behˬ hoˆ a ve ceˇ mvuhˇ yeˬ. Peuˬ aˉ leh htaiˇ miˬguiˬ k'awˇ tcuh teˇ taw kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le, 70% ceˇ mehˍ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw 60% taˍ leh 70%, กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 70% ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˬ teˇ nyi hk'a gaˬ la tuˬ leh k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ na nyi hkawˇ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ chi lehˬ, ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o, 25 nyi taˍ leh 27 nyi hk'a gaˬ k'oˆ a ve k'oˆ ma le, mvuhˇ yeˬ la tuˬ ve 27 nyi hk'a gaˬ ceˇ le. Hk'e te leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ law mehˍ le, 27 nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o 28 nyi taˍ leh 31 nyi law k'o mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ hpawˇ le le kaꞈ naˉ le, chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve awˬ hk'aw lo piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ gu hehˇ gu faˍ taˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o mvuhˇ yeˬ chi g'a laˬ k'o laˇ jaˇ k'oˆ ma cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ maˇ laˬ k'o maˇ laˬ. Hk'e te leh mvuhˇ cha k'awꞈ chiˇ a laˇ k'o kaꞈ chiˇ jaˇ hawˇ jaˇ le, awˬ shaˍ kaꞈ kuiˬ e lawˬ lawꞈ k'ai mehˍ cawˬ hk'awꞈ chi le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le sa taˇ hk'a dehꞈ hpawˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ caˇ awˬ yanˇ hk'a suhˍ g'aꞈ mi leh le hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gu hehˇ gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpawˇ haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e hto laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ, sa taˇ kaꞈ cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw le, k'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le. Volleyball awˬ lawn loꞈ e shaˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ a ciˉ tuˉ k'o k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ volleyball dawˆ ve le, สวีเดน mvuhˇmiˬ aꞈ dawˆ iˍ daꞈ ve naˉ yaˇ miˇ ma mehˍ. Chi ve awˬ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ iˍ daꞈ, eˍ daꞈ ve le, volleyball dawˆ ve, bawˇ suhˍ dawˆ ve hk'e te leh ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ chi สวีเดน mvuhˇmiˬ htaꞈ le เซต suhˍ g'aˇ ve ceˇ ceuˬ jaˇ le. Ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve volleyball le yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chaw ทีมชาติไทย awˬ meh bvuhˬ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ awˬ bawˇ suhˍ htaꞈ iˍ daꞈ ve ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ co awˬ ศูนย์ประชุม hpawˇ te k'ai chehˇ ve yoˬ le. Liꞈ maꞈ g'a vuiˬ loꞈ e law, a hk'e le loꞈ e leh ca nyi maˇ hpehꞈ law mehˍ le. Chi kaꞈ volleyball awˬ lawn naˉ le ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ ceuˬ jaˇ law tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh le teˇ law shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nuˇ awˬ ceˇ k'oˆ ma meh caˇ awˬ ceˇ le, meh caˇ awˬ, awˬ pa awˬ yaˇ ceˇ k'oˆ ma mvuhˬ te caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, mvuhˬ tawꞈ ve law ceˇ, g'a caˇ taˍ ve mvuhˬ tawꞈ ve law ceˇ mehˍ, awˬ tawꞈ ma cawˬ ve law ceˇ. Hk'e te leh awˬ pa kaꞈ awˬ yaˇ kaꞈ suh ve ceˇ mehˍ. A loˬ le, nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve awˬ lawn yoˬ le. Chi lehˬ le, peuˬ laˬ taˍ ve 23 nyi 8 ha pa Awˇ guˇ ha pa awˬ hk'aw lo ceˇ hpehꞈ kuiˬ awˬ te lehˬ บ้านร้องก๊อก k'oˆ ve le หมู่ awˇ, ตำบลแม่คำ le อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงใหม่ hpawˇ awˬ pa awˬ yaˇ ceˇ k'oˆ ma le, awˬ yaˇ chaw chaw เชียงใหม่ หางดง hpawˇ chehˇ ve law. Hk'e te leh awˬ chawˇ mvuhˬ piˇ laˇ ve ceˇ k'o, mvuhˬ g'awˆ veu laˇ leh mvuhˬ piˇ laˇ leh, yawˇ kaꞈ le awˬ pa haꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ piˇ laˇ taˍ ve mvuhˬ chi yuˬ leh nuˉ awˬ pa geh awˬ ca te caˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi yehˬ paˇ yehˬ keu kaꞈ pehˬ piˇ a ve ceˇ, yaꞈ hk'aˇ shu maˇ g'a te caˇ taˇ heˆ ve ceˇ. Yawˇ ma awˬ pa awˬ yaˇ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le naˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ pa g'aw lawˉ naˬ leh awˬ pa naˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ g'awˬ k'ai ve te ve chaw maˇ taˇ ve le, awˬ pa kaꞈ saˉ leh heˍ leh teˇ pawˆ awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ yaˇ kaꞈ k'awꞈ naˬ ve le. Hk'e k'o awˬ pa awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ mvuhˬ caˇ leh le mvuhˬ awˬ tawꞈ ma cawˬ ve htaꞈ caˇ cawˇ e leh mvuhˬ tawꞈ leh suh ve ceˇ mehˍ. Awˬ pa law k'o a shaꞈ kaꞈ tuˉ k'o le 78 hk'awꞈ gaˬ awˬ lawn, awˬ yaˇ law k'o a shaꞈ 40 hk'awꞈ ceh tiˉ heˆ ve law k'oˆ ma le. Hk'e k'o awˬ pa awˬ yaˇ le mvuhˬ te caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˬ tawꞈ leh suh ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve naˉ, chi teˇ ceuˬ law k'o le, heh puiˉ heh hk'aw lo kaꞈ mvuhˬ tawˆ ve, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ mvuhˬ teˇ g'awˆ caˇ chehˇ mawˬ. Caˇ jaw ve mvuhˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le, maˇ caˇ jaw ve mvuhˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh neˇ hui caˇ jaw ve mvuhˬ aꞈ shuˍ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui leh awˬ mvuhˬ g'awˆ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'a dehꞈ nyi mehˍ le, hk'a dehꞈ nyi mehˍ. Awˬ tawꞈ ma cawˬ ve laˇ le, Maˇ heˆ leh neˉ hui caˇ jaw ve a shu leh maˇ shawˉ meuˉ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ taˇ yuˬ te caˇ le. Nawˬ awˬ meh caˇ awˬ pa awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ mvuhˬ tawꞈ leh suh ve ceˇ le. Teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ suh ve le. Nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve awˬ lawn naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ heh puiˉ heh hk'aw lo mvuhˬ g'awˆ caˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo mvuhˇ awˬ hkuˇ mui teˇ taw hpawˇ k'oˆ ma, a lo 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 chaw hui ve k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ hkaˇ ve k'o hk'a dehꞈ yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nyu ve chaw, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo guˇ la ve kaꞈ, a pehˍ taˉ awˍ ma k'oˆ ve le. Haˍ naˉ taˉ awˍ ma k'oˆ ve yoˬ laˇ. K'awꞈ peˍ tcuh suh suh ve hpfuhˇ-ehˍ ve a pehˍ hk'e le ve naˉ le. Oˇ ve ceˇ iˉ kaˆ hkuˇ mui awˬ hk'aw lo เทศบาล yuˬ leh hpehˇ keu piˇ-a ve chaw po htoˇ, maˇ mawˬ jaw ve hk'e le te leh chaw hpoˆ nyi k'oˆ zuhˇ-ehˍ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ hpeuꞈ la k'o naˉ, a loˬ le. Hk'e k'o awˬ meh kaꞈ bvuhˬ jaˇ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ meh g'aˇ hteꞈ bvuhˬ k'ai ve le. Chaw kaꞈ loꞈ la leh g'aˇ hteꞈ guˇ la chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chi teˇ tcuhˉ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve le. Mvuhˇ awˬ hkuˇ mui awˬ hpawˇ a pehˍ le, taˉ awˍ ma taˉ awˍ ma k'oˆ laˇ e, oˇ ve hpehˇ keu-a ve nyi leh awˬ ha htawꞈ ve chaw awˬ meh bvuhˬ ve YouTuber maˇ k'oˆ le creator teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ leh ca htawꞈ ca te la laˇ ve htaꞈ pa taw a loˬ hui jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ เชียงใหม่ chehˇ-a ve chaw kaꞈ ca nyi mehˍ. Ngaˬ kaꞈ maˇ g'a ca nyi sheˍ le. Shaˉ hpoꞈ law k'o g'a ca mui nyi-a nyi tuˬ yoˬ le. Taˉ awˍ ma le yoˬ laˇ. Taˉ awˍ ma k'oˆ ve yoˬ laˇ. Haˍ nehˬ Htaiˇ hkawˇ law k'o haˍ k'oˆ ve naˉ le. Yoˬ laˇ, taˉ awˍ ma k'oˆ ve yoˬ laˇ. Ngaˬ maˇ k'oˆ cawˇ k'o kaꞈ nawˬ hui cawˇ tuˬ awˬ pon le, cawˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ a ciˉ hto laˇ sheˍ mehˍ le. Tawˇ hkawˇ kaꞈ a ciˉ gu-a laˇ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ ngaˬ hui เชียงใหม่ viˉ awˬ hk'aw lo chi teˇ tcuhˉ awˬ meh bvuhˬ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh kaꞈ le teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, te tuˬ kaꞈ maˇ heˆ le. Awˬ pa ceˇ k'oˆ ma, awˬ yaˇ-aꞈ le, awˬ yaˇ mehˍ. A ma k'oˆ le, 修理ไฟฟ้า le, yuˬ taw piˇ ve law ceˇ. Awˬ pa k'oˆ ve awˬ dawˬ a k'o nyi ma sha jaˇ ceˇ k'oˆ ma, dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ leuˇ-e ve ceˇ. Hk'e k'o nyi ma sha jaˇ leh awˬ yaˇ hiˉ hk'awꞈ-e ve ceˇ k'oˆ ma, yaˇ paˍ ehˉ 修理ไฟฟ้า dawˬ ve law ceˇ. Hk'e te leh na piˇ ve chi awˬ pa yuˬ taw piˇ ve law ceˇ. Yuˬ taw piˇ ve ceˇ tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le, teˇ pawˆ awˬ yaˇ le 修理ไฟฟ้า k'awꞈ yuˬ leh liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ chawˇ aꞈ k'awꞈ hawˉ tcuh ve law ceˇ. Awˬ htoꞈ chaw te tuˬ kaꞈ maˇ heˆ le. 修理ไฟฟ้า k'oˆ ve yaˇ ehˉ aꞈ te luˬ te siˆ jaˇ k'oˆ ve, yaˇ ehˉ awˬ chiˇ hpoˆ pawˍ-e la, awˬ chiˇ hpoˆ pawˍ-e la k'oˆ ve mehˍ le. Yaˇ ehˉ aꞈ le awˬ chiˇ hpoˆ pawˍ-e la k'oˆ ve 修理ไฟฟ้า awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ aꞈ dawˬ chehˇ ve mawˬ kaꞈ taˇ dawˬ k'oˆ piˇ cawˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ chaw yaˇ kaꞈ k'awꞈ taw leh, yaˇ kaꞈ k'awꞈ yuˬ leh awˬ chawˇ kaꞈ k'awꞈ hawˉ tcuh ve law ceˇ, maˇ te cawˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o taˍ nyuˬ yuˬ g'a ve yoˬ le. Hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ le, awˬ pa kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve le. Yaˇ 修理ไฟฟ้า yuˬ taw piˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Teˇ pawˆ 修理ไฟฟ้า le k'awꞈ yuˬ leh yaˇ kaꞈ k'awꞈ hawˉ tcuh ve le. Chi kaꞈ hkawˇ hpiˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ nehˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ. Sa taˇ awˬ meh bvuhˬ ve aˬ ma heˆ le k'oˆ k'o, awˬ ha te caˇ shehˍ ma le, na eˍ ma teˇ g'aˇ le, awˬ ha te caˇ shehˍ ma naˉ, aˉ meh haˉ chaw yawˇ tzuhˬ dawˬ leh kaˇ g'aꞈ ve law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh le taˍ nyuˬ daꞈ gaˬ leh, nawˬ tzuhˬ dawˬ ve law ehˉ k'awꞈ haw tcuhˉ tehꞈ k'oˆ leh meuˆ keu tcuh leh maˇ te ve ceˇ k'oˆ ma le. A lo sa taˇ hpehꞈ ve awˬ meh bvuhˬ ve le. Hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui tzuhˬ dawˬ leh mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ leh taˍ nyuˬ tawˍ laˇ leh le ehˉ k'awꞈ haw tehꞈ aꞈ ha meuˆ keu aꞈ k'oˆ leh maˇ meuˆ keu ve law k'o kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi lehˬ 2568 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve tzuhˬ dawˬ le, tzuhˬ dawˬ leh mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve law k'o hkawˇ hpiˆ le cawˬ taˍ ve, pehˬ taˍ ve awˇ hk'ehꞈ hk'e pehˬ a ve mehˍ le. Awˇ hk'ehꞈ pehˬ a ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hk'ehꞈ lehˬ, tzuhˬ dawˬ bvuhˇ a leh le, taˍ nyuˬ daꞈ gaˬ leh taˍ nyuˬ ehˉ k'awꞈ haw tehꞈ a meuˆ keu k'oˆ leh maˇ meuˆ keu maˇ tehꞈ ve law k'o, hkawˇ hpiˆ hk'a dehꞈ na mehˍ. Htawnˍ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ yuˬ haw hpehꞈ ve ceˇ. Meuˉ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ 10000 baꞈ taˍ leh 20000 baꞈ hk'a gaˬ meuˉ ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le, ใบขับขี่ le mawꞈ htawꞈ kaˇ maˇ g'aꞈ tcuh ve kaꞈ 600 pa yuˬ tiꞈ g'a ve ceˇ. Maˇ heˆ kaꞈ ใบขับขี่ yuˬ hk'awꞈ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh kaˇ kaꞈ yeuˆ hpehꞈ ve ceˇ, suhˍ nyi hk'a gaˬ yeuˆ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Chi lehˬ le ngaˬ hui tzuhˬ dawˬ a leh mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ leh taˍ nyuˬ le, ehˉ k'awꞈ haw tehꞈ a meuˆ keu a k'oˆ leh nawˬ hui maˇ meuˆ keu ve law k'o, naˉ le, hkawˇ hpiˆ mehˍ le, hkawˇ hpiˆ heh a law mehˍ, shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, hkawˇ hpiˆ heh a law le, shaˍ tiꞈ taˍ le. Hk'e k'o tzuhˬ dawˬ bvuhˇ a ve law k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ taˇ g'aꞈ mehˍ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le, tzuhˬ dawˬ bvuhˇ a leh mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve law k'o, htawnˍ hk'aw lo yuˬ haw ve mehˍ le. Mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ leh shu aꞈ ca k'awꞈ htiˍ na e ve law k'o lehˬ, hkawˇ hpiˆ le. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh naˉ, tzuhˬ dawˬ bvuhˇ a leh mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ leh shu aꞈ htiˍ leh naˬ ve law k'o, htawnˍ hk'aw lo 1 hk'awꞈ taˍ leh 5 hk'awꞈ hk'a gaˬ yuˬ haw hpehꞈ ve ceˇ. Muiˉ ve awˬ hpfuhˇ law k'o 20,000 baꞈ taˍ leh 100,000 baꞈ hk'a gaˬ muiˉ hpehꞈ ve ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le mawꞈ htawꞈ kaˇ maˇ g'a g'aꞈ tuˬ ใบขับขี่ naˉ le hkawꞈ ha pa yuˬ tiꞈ g'a ve ceˇ. Maˇ heˆ leh kaꞈ ใบขับขี่ yeuˆ hk'awꞈ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Chi lehˬ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Tzuhˬ dawˬ bvuhˇ a leh mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ leh shu aꞈ ca htiˍ leh naˬ ve law k'o le, peuˬ aˉ leh shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ, tzuhˬ dawˬ bvuhˇ a leh mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ leh shu aꞈ ca htiˍ leh naˬ jaˇ ve le. Naˬ jaˇ leh พิการ ve k'o naˉ hkui sheh laꞈ sheh hteh luˬ e ve chi hk'e teˇ hk'ehꞈ gaˬ ve law k'o, naˉ le, htawnˍ hk'aw lo 2 hk'awꞈ taˍ leh 6 hk'awꞈ hk'a gaˬ yuˬ haw hpehꞈ ve ceˇ. Muiˉ ve awˬ hpfuhˇ lehˬ le 40,000 baꞈ taˍ leh 120,000 baꞈ hk'a gaˬ muiˉ hpehꞈ ve ceˇ. Tzuhˬ dawˬ bvuhˇ a Hello, hello, kaˇ-oˬ le naˍ. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ-oˬ. K'oˆ ve law le k'awꞈ kaˇ-oˬ le a. Oˬ, le awˬ hkawˇ maˇ kaˇ-oˬ ceˇ. Ok le. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ-oˬ ceˇ yoˬ le a. Chi ve behꞈ peu-eˬ ve law, เสียงไม่ได้ยินแล้ว ไม่มีเสียงแล้วค่ะ สลับมา ceˇ. Oˬ, yoˬ le a. Kaˇ-oˬ le a, kaˇ-oˬ le a, kaˇ-oˬ le a, kaˇ-oˬ le a. K'awꞈ kaˇ-oˬ ceˇ, maˇ kaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma ceˇ. Awˬ kehˉ awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ maˇ kaˇ ve k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ le, awˬ yanˇ kaꞈ peuˬ la hpawˇ chehˇ awˬ lawn naˉ. Hk'e k'o haˉ pui suhˍ yuˬ leh, shu kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ laˬ chehˇ ve baˬ keu laˇ ve ceˇ k'oˆ ma le, nyiˇ ha pa gaˬ-oˬ ceˇ chi hk'e teˇ te ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui a shu teˇ g'aˇ leh awˬ le, shu aꞈ haˉ pui suhˍ baˬ keu ve le, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ chehˇ ve haˉ pui suhˍ hk'e te hk'awˇ baˬ keu ve chi teˇ moˍ yuˬ g'a ve law k'o naˉ le, laꞈ shawnˍ kaꞈ teˇ meunˍ baꞈ teh-a ve ceˇ mehˍ. Le teˇ meunˍ baꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chaw te tuˬ maˇ heˆ kaꞈ te le, shu naˬ tuˬ kaꞈ k'awꞈ te gaˇ puiˉ ve k'oˆ ma, chaw yaˇ kaꞈ le a loˬ maˇ daꞈ te yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ le. Hk'e k'o Saˍtanˍ kaꞈ laiˉ law cawˬ e le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yanˇ kaꞈ peuˬ laˇ-oˬ leh ngaˬ kaꞈ huiˍ jaˇ-oˬ, tawˇ yaw jaˇ e leh. Hawˉ hk'e le hk'e k'o, shawˉ hpeuꞈ teˇ pawˆ Saˍtanˍ laiˉ law cawˬ e le. Shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve a ma ma law cawˬ e le k'oˆ k'o, saˍ maˇ hpu le, saˍ maˇ hpu leh aˬ miˍ ไฟฟ้า hpu kaꞈ cawˬ le. Shawˉ hpeuꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve le, laiˉ law cawˬ mehˍ. Shawˉ hpeuꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ huiˍ jaˇ-oˬ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Yaꞈ k'o shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh k'awꞈ maˍ laˇ, yaꞈ puiˉ haˉ hk'awꞈ caˇ ve awˬ lawn paˉ oˇ maw jaˇ e leh le, lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hpaw na laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Shawˉ k'o, nawˬ mehˍ suˉ-e awˬ le hoꞈ maˍ shaˉ hpawˇ saˍ laꞈ le, saˍ laꞈ caꞈ g'uiˬ awˬ e G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ peuˬ ve htaꞈ pa taw le, nawˬ chaw suh kuiˬ awˬ laˬ tuˬ yoˬ. Hpehꞈ yaw, bawˆ sehˉ tuˬ naˉ ma สมุนไพร ไก่กระดูกดำ maˇ k'oˆ ยาดม teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve law k'o kaꞈ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ hiˉ ha g'aˇ hpaˆ leh le, Facebook hpawˇ teˇ hinˉ k'awˇ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw chaw kaꞈ taˆ la maˇ jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yanˇ chi ma teˇ yuˬ ve yoˬ le. Shawˉ awˬ nuˇ awˬ hoꞈ maˍ shaˉ awˬ le mehˍ suˉ-e awˬ va ve hpawˇ nuˇ awˬ mawˬ daꞈ mehˍ. Naˆ tsuhˇ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ nuˇ kaꞈ ca yuˬ laˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ ponˬ mehˍ le. Shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ kaˇ daꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaˇ daꞈ kaˇ daꞈ k'oˆ laˇ chehˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˇ kaˇ maˇ kaˇ k'awꞈ k'oˆ leh hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e ma e ceh teˇ yoˬ le. Ngaˬ hk'awꞈ hk'awꞈ awˬ g'aˇ maˇ g'aˇ-oˬ lawˬ le. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.